Aijja añár mouzu táibo de Allar toufik cámil óile, añára maa baf ókkole fuaindóre keéngorí salai zaiyum. E mutallaka olfo gorí diyan ekkán hotá hoi, onoráttu bidai loiyum incáallah. Allah añára bekkúnore fúna mutabek amol goríballa toufik ata formok. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من ولد له ولد." Honókiyóttu zodi hóde uggúa baiccá óile, Rosule formadde, "فليحسن اسمه." Foóila cúrur maze fuawalla ekkán bála sai nam rakó. Bála sai ki rakó? Ekkán mata foribó zonattu, ki rakó? Hadisor maze Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame eén no hoó, "فليسم اسمه." Fua uggúa óile mottor tuáñra ekkán nam tuwó, eén no hoó. Ki hoiyé? Hóde fua óile bála sai nam rakó. Tóile buzá zadde bála sai nam raito zettót hoór, namor bútore hóraf namó asé. Nobiye talim dedde, tuáñra bála nam rakó. Abba o dustó ar buzurgó, bála nam, hóraf nam siníbo hone? Tuáñra ki kiyá? Dhoóñr gune raibe de, tuáñra dhoóñr maze di elan diya bole, hoddúr manúic ókkol duniyar maze asé. Zetaráttu seafarer experience asé, ítara seafarer maze honnán loile laf óibo, honnán loile hóti óibo, iín sine. Gas kaçe de ítara gas dekíyore gas ibá ki gas de yián sini fare. Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame bála sai nam raito hoódde hísabe, bála nam hóraf nam sine de, bála nam hóraf namor experience asé de éilla hoddúr manúic duniyait táibo. Bála nam hóraf namor forikká gorí fare de un mastor óibo né náki moloi sáb óibo? Oná hoó sai ze? Zetará Kuran hádis loiyóre kéla, Kuran hádis loiyóre lela mubarat asé, tojroba gorát asé, Kuran hádis foraforit asé, ítara be bála nam, hóraf nam sinibo de. Óde buzí faijjó huzur, óra bekkín mile fakkai zukkai sai onorár gó boaito sót diri. Bála nam raibólla moloi sáb dhaito hon mani moloi sábe dua bakkai faribó en hoót diri. Moloi sáb no dhahaiyóre nam rakíba, nam mane mai cirik faida ói zaibo. Mesal, añárar decót cóte cót maincé Abdun Nobi nam rakér. Ehóno bicí asé Abdun Nobi maincór nam. Abdun Nobi nam man sóhi óiye né golti óiye, onorá hoó sai? Kiyólla hoilé, iín Arobi kaida mutabek Abdun Nobi hoó de íba muza muza bilai hoó íbare. Abdun Nobi mani nobir bonda. Duniyar maze nobir bonda asé náki Allar bonda asé de? De? Tóu nobir bonda hoódde óile nam mane cirik óiye né sóab óiye? Cirik óiye. Etolla cirik óde nam, añárar decót age nam raikto de Horim Boksu, Maát Boksu, Oli Boksu. Boksu íba Farsi lofzo. Boksu mani maf gorí doiya. Horim hoódde manúic íbaye maf gorí diba náki Allaye maf gorí dibar de? Tóile nam man cirik no né? Etolla bái o dustó ar buzurgó, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame gucna goredde, "فليحسن اسمه", bála sai fuaindor nam rakó. Bála nam ki? Rosule dahái diye, "إن أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن." Allah beci fosón gore de nam óiye de bóle Abdullah, Abdur Rahman. Nobiye diyan dahái diye. Abdullah, Abdur Rahman, in bála nam. Yar fore faille cúruttu lofzo Abdo di, lastottu Allah taalar 99an sefati namor bútottu honókkan di nam rakónnan beci bála. Mesal, Abdul Korim, Abdur Rohim, Abdul Halim, Abdul Hakim, Abdul Baset, Abdul Wahab, Abdul Kabes, Abdur Rauf, Abdul, eilla eilla di diyóre Allar sefati namor bútottu honókkan di, cúruttu Abdo di nam rakón, morotfuaindolla in beci bála. Yar fore faille nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nam bazai nizor fuaindor nam rakó. Muhammod, Ahmod, Hamed, Mahamud, fuaindor nam baitta. Eddur nam rakó. Yar fore faille sahaba keram ólor nam loi bazai rakó. Hubaib, Suhaib, nobi ólor nam loi bazai rakó. Shuaib, Musa, Isa, Ayub, Yusuf, in nobi ólor nam. Nobi ólor nam loi bazai rakó, sahaba ólor nam loi bazai rakó. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nam loi bazai rakó. Allah taalar sefati nam di, cúruttu Abdo di nam rakó. In óilde sunnot, in óilde bála nam. Ki añárar decór nam rakér? Rubel, Babul, hon kitabot asé de? Buzái faijjí né hone buzón re? Etolla bái o dustó ar buzurgó, namor ekkán maincór bútore asór táke. Hozrot Umor Faruk rodiyallahu taala anhur zomanar maze, iba president de e zomanat, Umor Faruk rodiyallahu taala anhu hoódde iba dhoóñr president ne cóñço president? Dhoóñr boro president musolmanor. Ibar hélafotor zomanat, ibar badcáir zomanar maze manúic uggúa gaoñttú ibar hañsé aiccé. Ibar nam fusár loiye, ibar namor bútore zolani asé. Ibar bafor nam fusár loiye, yíanor maze yó zolani asé. Ibar kobila gucthír nam fusár loiye, yíanor maze yó zolani asé. Ibar farar nam fusár loiye, yíanor maze yó zolani asé. Saiya, ibar nam, bafor nam, kobilar nam, farar nam, bekkúnor maze kiyór mani faiye? Zolar mani faiye. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu hoódde, tor farat zai sai, tor gór duar etó loi furi sai. Zai sai de, ibar gór bari bekkún furi giyé. Namor bútore furani asé, ki giyói? Amar to hañsé furi giyói. Héndilla Nafhatul Yaman hoi uggúa kitab asé, zibá yián no fora, doro hoi félai diyé. Ibar maze ekkán kissá lekédde, uggúa baccá mori, ibattú uggúa bou asé, baccá, ibar bouwor nam óiye de Goadera. Goadera mani Arobi lofzó iba, Ismailor muannesor siga hoi fare. Goadera mani berufai goróiya, geddi fiyag goróiya, wada báñgoiya, Goadera mani. Baccá sábe mori zaibar cómot nizor bibire wada gorar de, añí mori gile goi, ei biyaramottú to añí ar uiththóm de acá nai. Añí mori gile goi añí baccá. Añí baccá hísabe tui añár baccár bou. Añí baccár bou. Tui honó aññí mori baade ar uggúa zamai ham goríbi né? Añárar maiyafuainde keén hoó? Iya, iya. Zamai Malaysia zaibar, Saudi Arab zaibar, maiye randi cíyar maze kela duwa cére zai miya bibi dunúzone. Ere góror maze egana uci, ite albedai zaibo de hísabe góror maze egana uci bekkún saitó aiccí furaiya. Bouwólla síra gorí dol óibolla cómon no farar, suk tini mari góttun elai kela duwa cére zai. Dunúzone hotá tará hoódde re, bibire hoódde, aññí aijja fuañitte zaiyum boi. Añár fuzzéinun toré gosái dir. Saic. Amanotor híyanot goríbi saic. Cúndor gorí fañs wokto nomás fori solis, añálla ekká dua goris. Eén hoilé bouwe keén hoibo? Ó mare, e kela duwa cérani tui eto raitte añáre hoódde, tuáñttu aññí baade ar hon asé néki? Allah billah, añáttu tuñí baade ar hon asé néki? Tuáñlla boi mori zaiyum boi de aram óiya. Eén hoibo. Eén hoi wada gorí diba. Zamai Malaysia, Saudi Arab zai 2 mac óile tuáñre CNC maze ek sitot maze boi ran lo ran bazai de har fúañti hon zar goi hísab nai. Maiyafuain hoóde iín bewofa. Iya yó, e baccá safor bou ibá, íbar namor maze dua bewofa asé de hísabe, baccá safe wada goradde, aññí mori baade honó tui areggúa biya cádi goríbi ni? E gorá bouwe hoódde, añáttu tuñí baade ar hon asé néki? Tuáñr fúañti zeén ezdowaji zindigi eçé duniyait goijjí, jonnotot tó tuñí ailé kúci aci gorí ere Allah Allah gorí tuáñr nam maze zibon ná háçai fúrai féille fúrai giyói. Eén hoi kúb wada hár di biya cádi no goríbo hoi. Ende hoi 2 dinor bútore baccá saf mori giyói. Baccá saf mori baade baccá safor cóñço bái baccá óiye. Cóñço bái zibá baccá óiye, íbar loi, ó mori giyói de baccá safor bouwe lain diyóre cóñço báiyore biya gorí félaiye. Biya goríyore notún baccá óiye de cóñço bái loi, ó baccá safor furan bou loi, dunúzone ratiya kúci aci gorédde eçé, rumor bútore kettali gorér, saá faní hár, nasta fasta hár de tonot, asibir maze bouwóttu gume dóriyóre gumot fori giyói. Gumot fori de eçé baccá safe kuwabot dahár. E folana, aññí koborot aái zonor fúañti fúañti tui añár wada báñgi félali. Tui ze añár báiyor loi nuwa dusti goijjós, nuwa neka goijjós, tor nekar maze honodin faida no óibo. Aziya fozoror azan dibar age age tuiyó añár dóilla koborot aái zabi goi. Óde óde baccáye kuwabot dahái. Hédin fuañitta óibar age age, fozor azan dibar age age, maiyafua duniyaittú fúrai giyói. Góthona yián nokol gorí kitabor maze anedde, كل له من اسمه نصيب. Hár ek manúic ókkololla nizor namor maze ekkán hissá asé, zar namot ziyán asé yián ói za. Zar namor maze bahaduri asé, manúic íba bahadur ó. Zar namor maze buzurgi asé, manúic íba buzurg ó. Zar namor maze rahamdil asé, manúic íba rahamdil ó. Zar namor maze bewafai asé, manúic íba bewafai goríya ó. Buzái faijjí né, no buzái? Hotálla, bái ó dustó ar buzurgó, nizor fuzzainnor nam zeén mone raile no óibo. فليحسن اسمه. Bála sai nam rakó, bála nam onoráre dahái di. Ebbe barik nam honnán óiye? Ho? Abdullah, yar baade Abdur Rahman, yar baade no faille Abdu diyóre Allah taalar sefati namottú honókkan do. Mesal Abdul Korim, Abdul Hakim, Abdul Halim, Abdur Rohim. Eilla eilla nam ókkol rakíba. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nam bazai rakíba. Sahaba ólor nam bazai rakó, nobi ólor nam bazai rakó. Player-or nam bazai no rakíba, actor actress-or nam bazai no rakíba. Yá fuainnar nam raké de Ronaldo. Fuainnar nam raké de Messi. Yá zargói de meksi bálla. Zargói de ki hoddá? Namor asór asé maincór bútore bái. Ze namor dara buzurgi zahér ó, éilla nam tuwai tuwai rakó. Maiyafuain óile hoilla rai, ín morotfuaindor hotá no hoilam. Maiyafuain óile cúruttu uggwá lofzó amot di. Ahérottú Allar sefati namor bútottu honókkan do. Mesal, Amotullah, Amotur Rohim, Amotul Korim, Amotul Halim, Amotul Mabud. E hoi hoi Allar sefati namor bútottu honókkan di maiyafuaindor nam rakó. Ín sunnot. Sáhaba keram ólor bibiyaindor nam loi nizor zerfuaindor nam rakó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibiyaindor nam badai nizor zerfuaindor nam rakó. Khadija, Aisha, Zainab, Sofiya, Juwairiya, no buzó Allah de, Rosulor zerfua sairgúa asé wa, Fatema, Zainab, Umme Kulsum, Rukiya. Éilla éilla sáhaba keram ólor zerfuaindor nam, nobir zerfuaindor nam, sáhaba keram ólor bibiyaindor nam, baza baza zerfuaindor nam rakó. Yá hodún raké añárar actressor nam, Hindi nam, nam no raiba. Allah more onra bekkúnore sóhi nam rakíballa bekkúnore Allah toufik ata formok. Deri ói zargói. Yar fore bála gorí nam rakí baade Allar nobi formadde, "Wa adabahu." Fuaindore adob do, torbiyot do, fuaindore cíkka do. Ze cíkkar dara fuainde Allah sini fare, ze cíkkar dara fuainde Rosul sini fare, ze cíkkar dara fuainde Kuran hefzo gorí fare, Kuran fori fare, ze cíkkar dara kobor, hácor, fulserat, jonnot, jahannamore biccác gorí fare, ze cíkkar dara fuainde ma baf sini fare, buzurgo sini fare, ustad sini fare, éilla sóhi torbiyot fuaindore do. Yar fuaindore torbiyot dide, fua uggwá hefzottu fare goiyé. Yá to class 8 or maze fore private ot. Itar dhoóñr bái uggwá Malaysia asé. Itarare bafe BDB call mariyóre hoódde, "Ó fut, mone hoilé kurbainna añáre gorulla thiañ no dinne ó fut. Añár hoilla zara fua ya gelle sátta maze cófina bunai fare goiyé de. Ekku boiçá to fut añár fua 30 fara Kuran Córif ekku boiçá mugosto bunai de fut. Héilla fua íbattú uggwá mobail nai de. Añár fuattú maincór muúntu zai zai ere corom fa foré bóle. Hédina duanor maze bóle hon fua uggwáttu mobail sai de gairot delai hotá hoór bóle fut. Corom no goré né uçá? Tor bái uggwá bidec asé uçá, maincór mobailottú mobail sódde corom no goré né?" Eén hoi hoódde fut gairot delai hotá hoór. Étolla mone hoilé fut kurbainnolla añálla goru no dinni, añár fuaware uggwá mobail loi diyé na. Bidec fua asé de ibare call goríyore, bái o dustó ar buzurgó, hoilla zara fuare mobail loi dila. Mobail loi diyore faida óiye né nuksan óiye? Mató na ze, zedin loti mobail loi diye, fua iba edin loti ar nomaz no fore. Edin loti raitor 3tar age górot no góle. Góle né? Ite Free Fire kélat táigiyói, 1xBet-or thiañ marat táigiyói, gerambul kélat táigiyói, sokka kélat táigiyói. Channel kúliyóre hon kelab loi, hon dhai loi, hon dhai ratiya, hon thaimot mari din sai zai, duniyaire dahár. Bái o dustó ar buzurgó, añí gunágare zeddúr foijjonto tojroba gorí, lela goríyore, 10 bosór foijjonto eçé aiyonor fore tojroba gorí failam. Añárar fuainnottú hálak óibolla, jahannamot zaibólla, ar kissú no laibo, fuaindóre uggwá uggwá dhoóñr dhoóñr touch mobail loi dile ói zaibo. Thík né? Mató na ze, e touch mobaile fuaindóre hálak gorí felar. Touch mobail loi no diyo, bilkúl no diba. Iín hálak gorí, hodé huzur onora ká loiyo. Héen hoilé, bái o dustó ar buzurgó, do sino no, onora do? No sino bóle. Do no sino? Do loi thiañra banaile sóab óibo né náki guná óibo? Do loi. Sóab. No mato ká? Kutte hoilé ká? Taza goille, gas kaçile, hodu kuçile, baiyum kuçile, mas kaçile, goru zoraile, ki óibo? Sóob óibo. Doo yián loi dhála zai zodi dahati goille ga, ze mobail tubail hodin ó dor mesal, doo loi zendilla torhari kuçile sóob, dahati goille guná. Mobail loi hotá hoile sóob óibo, Kuran funile sóob óibo. Mobail loi re najayez gana funile, landa filim saile, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr kelabor bol kéla saile sóob óibo né guná óibo? Guná óibo. Guná muttu fuzze indore basai rakó, torbiyot do. Allah no gorok, Allah no gorok, enta zindigi añára mone raikkó, ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Allahu Akbar. Añára górot gele Arkanor zomin loi, Kuran hádis loi beci mila. Eçé accíl zito añára goru sora nai, ailla fuain nai añárattí. Decór maze añára ailla rakítam de, goru soraito de, muc soraito de, sóol soraito de. Goru sora de fuattú abinna górot gele, ma baf girosse fusár loi, "Ó ailla fua Abdullah, ailla bolo tor ga gom ói giyé né, sainda gaye sore dud hábaiye né?" Allah gorure raitta bujjal diyon né, doma goru dija gori baindon né, ratiya hono kunala siriyore soddaror dan háibo né, fusár lo né. Hé? Banda, Rosule formadde, "ألا كلكم راع." E banda, zilla górot gile, azinna górot gile, ailla battu girosse fusár lo. Tamam duniya iyanor uggwá giros asé né? Hon? Hon? Allah zate pakor dorbarot gile kiyamotor maçor maze Allah fusár loibo. Ó banda, tui tor fua loi morer bade cúndor gori dunizon bát hái. Azan diye mottor tui jubba gat di, fori bandi mosjidot nomaz foitto aiccós. Tor fua ziba loi tui loi ek hodda tui salon loiyós, ek dostorhanat boi hána háiyós. Tor fua tor muntu gondi uwat loi sullim ficcá cita mariyóre earfon an hanot di, mobail atot loiyóre tor muntu neli giyé goi de, ó baf, tor fuare tui nomazor ordar goijjili na? ألا كلكم راع. Ó ma, azan diye mottor tui nomaz foitto tiyai giyós goi ecaror. Tor zerfua dhoóñr uggwá góror maze zobuk ói asé de íbaye. Bodda bar gule neillé de baba, mosjidot giyói de, mamma nomaz foitto tiyai giyói de. Cómoi iyanore golden chance buzí, gonimot buli buzí. Zerfua aste gori ola dorbai neeli gusolhana cere zai. Talto bái loi hotá hoódde, "Ó ma, tui funi bade mana goijjili na?" Ari no fariba, roni nai. ألا كلكم راع. Ar roni nai. Onorare waz goromot de no, more mui hétab gori Allar góror maze hoómot de. Añí yó ari no faijjum, onora yó ari no fariba. Ulamaye keramottu zimma asé, zubane hoi don, hoi di zargoi, وباللسان للعلماء. E mahful ziba añárar decót ehón faida óiye, cótkara 99 zon fuain TikTok gori gori cómoi hárai feladde, Kostom zai, Koksbazaror bade Zemela zai, Koksbazaror bic-ot zai, Teknafor jeçit zai, Cáfoddiya jeçit zaiyóre TikTok goredde, fuaindore honodin hoçé zodde, kiyólla zodde, bafottú thiañ kúzi lodde, mattú thiañ kúzi loi zadde, ma bafe honodin mana goijjó na. وأدبه, fuaindore sóiyi torbiyot do. Biccác goijjó de onora. Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu bafor fúañti nomaz foitto giyé de eçé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e nomazor bade illa sáhaba keram boiyóre waz goijjé. Waz gura fuainde no fúnen de waz. Añára waz fúnai bade Cáf Ani aiyum, fuain agottú no zagói na. Fua agottú górot zaiyóre ikká ikká hañder. Maye fusár lodde, "Ó fut, to bafor fuañti nomás foitto giyós de re, to bafe tore gail diye né ki hañdor kiyólla? To bafe hono tore maijje né ki hañdor kiyólla?" To baf mosjidot táki goi, tui agottú aibár somot maze fotor maze hono maincór fuainde maijje de hañdor de né? Hono fet korar de hañdor de né, gaa zururer de hañdor de né, keén óiye de fut hoó ze na? Fua ettór maze aró ikká ikká hañder. Mare honókkan juab no der. Maye fuare kulot loiyóre bout dhoikká nonai gorer, "A ma." Ma baf hoddún fuzzendor hañdani sói fare na? Hé? Hélla fuzzendor bade ma bafore házar házar hañdar de. Bái o dustó ar buzurgó, gótona beci lamba asé, hoóne toijjó. Bái o dustó ar buzurgó, beci maye kúcali gorí gorí fuattú fusár lorar. Fuaye hoódde, "Ó ma, baba gail didde, baba gail diyé de hañdor de no. Maincór fuainde maijje de hañdor de no. Fet korar de hañdor de no. Kissú óiye de hañdor de no. Kiyólla hañdir de hoi faro né, ó ma? Aijja babar fuañti mosjidor maze nomás foitto giyé de re. Añárar akaye namdar, tajedare Modina, kali kamli wala, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame waz goijjé de, waz fúniyóre hañdir de, ó ma, waz fúni hañdir de." Wazor maze maye fusár lodde, "Ó fut, wazot ki óiye de hañdor de?" Fuaye hoódde, "Ma, Rosule waz goijjé de ki óiye de hoi faro ni? قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Tuáñra nize yó baso, nizor fuzzendoró basai rakó jahannamottú. Ze jahannamor maze ósal diya zaibo de, dargua de, dargua bana zaibo de, insán edde fattór ólore, meçi fattór ólore. Insán edde meçi fattór loi ze jahannamore zala zaibo, ei jahannamottú tuáñra nize yó baso, nizor fuzzendoró basai rakó. En hoiyé de ayat ibá fúni ó ma hañdor de. En hoiyóre maye hoódde, "Ó fut, tor hotá de kissú nai, maincóre jahannamor ósal dibo deri, ere tuáñra gura fuaindólla de kissú nai." Ettór maye fuaye aró bed gorí hañdi uçí hoódde, "Ó ma, kiyólla hañdir de hoi faro ni? Ó ma, tuáñra sular maze óndor aibar somot maze añára dekí de. Foila cúrur maze tuáñra óndor aite age hañdi dóro de. Hañdi dóraiyóre uún dhoóñr óile, toi fisóttu dhoóñr dhoóñr dargua de hodda fisé dóro de. Thík né? Mató na ze? Ó ma, ze jahannamor maze insánore zala zaibo hoór, ze insánore dargua bana zaibo hoór, insán ólor bútore ó ma añára haimiri, añára gura fuain haimor monzilat, baba tará hoddar monzilat, jahannamor uin hono añárare loi age dóraibo ni? Baba tarare hodda hísabe fisóttu dibo de balla. Añárare loi hono jahannamor uin zala cúru goribo ni? Gura fuaindore uzal hísabe bebohár goribo ni? Haimi hísabe bebohár goribo ni? Hono beci dor lager ó ma, etolla hañdor de. Ó Arkanor zominor hijrot gori, Kutub Alom Baluali, Thengali, Hakim Bara, Jamtoli, Cefullah, Rasammar, Gulun, Sigrang, Ali Ali, Leda, Musini, Dadi Mura, Salbagan, Nazirabad, Dundumma, Basor Rorot, zibon haçodde gura gura dudor zadu óllei, TikTok gorodde gura gura fuain óllei, mobail sai sai nomaz no forodde, sokka kelai kelai zibon haçai felodde fuain óllei, mone raikkó, sáhaba keram ólor gura fuaindottu foijjonto ken jahannamor dhor. Ítara bát no háiyore maar muúntu hañdedde kiyór dhore? Hé? E jahannamor maze وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Ar oni nai, jahannamottú basoni nai. Ze jahannam maze insánor de bedi battorore ozal diya zaibo. E jahannamottú basa foribo, fuaindore basai raha foribo. Ar noile ar oni nai, ar oni nai. Etolla fuaindore sóiyi talim do. Añí ekkán beci boro afsus, ki hoór ne? Nai to duanot zaiyóre nizor fuare sul haçar de. Uçó, intine micin mari de, intine micin mari de, intine micin mari de, muúntu lesa rakó de, bafe ne naki fuaye? Há? Fua ibá dhoóñr óiba de. Eilla gorí sul haçer ar maa sul haçi górot giyé, maaye hoódde, "Iín ki sul haçor de?" Fuaye hoódde, "Ó maa, no hoóis, iín añáre gura dadi lodi mamma babaye eilla haça cíkaiye de, hoó ne naki no?" Etolla beci afsusor hotá, nizor fuaindore sóiyi torbiyot do, sóiyi talim do, sóiyi cíkka do. Nobiwala talim, Kurani talim, hadisor talim, Allah, Allar Rosulor talim, Kurani cíkka fuaindore do. Duniya yián ne naki mori bade ekkán aiyér de onolla zindigi asé, asé ne naki nai? Há? Bái o dosto, afsus, hoddúr añára nizore nize cíngori só, sóhi rastar uore así ne naki dure giyói só. Aijja yót zodi ekkán bol kéla óito, hodún óito manúic? Há? Ekká bout bosór baade, yar ho bosór age accílam de hoinno bari mosjid iyanot. Bout bosór baade, hono borai gori hoidde no. Añára sasa bái duni zonore bout ke bout agottú dor di raké de loi zaibolla somoi no far. Aijja onorar mahallat, bái o dost ar buzurg, ekkán Kurani mahfil óiyore kodor no goró de bái. Nizor fuaindore sóiyi torbiyot no dór de bái. Ari no fariyum, ari no fariyum, mone raikko, fuaindore talim do, torbiyot do, nobiwala cíkka do. Diba de, فإذا بلغ, fua zodi dhoóñr óiye de óile, فليزوجوه, fuare biya gorai do. Biya gorai dite dhoóñr hare hoó. Ebne buijjó ze córiyotor malek edde, ze morotfuainde ratiya nerile maiyafuain kúabot deki, e telamo un baleg óiye. Fua íba mone hoilé 10 bosóijja, mone hoilé 9 bosóijja, mone hoilé 12 bosóijja. Ze maiyafuainde aib no goriba, endilla ratiya neriba de kúab maze morotfuain deke. Morotfuain dekiba de maiyafuaindottu e telamo, endilla maiyafua íba baleg, 9 bosóijja, 10 bosóijja, 7 bosóijja. Honó uggwá morotfua maiyafuaye hoilam de onorare, e telamo yó hoddin no sine, hoiyo no fare, no dehe, hono din kúab maze maiyafuaye morotfua no de, morotfuaye maiyafua no de, morotfua maiyafua hono din e telamo no. Óite óite manúic íba 15 bosór furai giyé goi. Ho bosór ze? 15 bosór furai de óile córiyote hoó de fua íba baleg. Fua íba ki ze? Mone hoilé kissú no de goi íba. Baleg óiye. International law maze hoó de 18 bosór ówa foribo. Yián ó cúndor, yián hóraf no, bála. Kiyá hoilé, zeroba uggwá dhoóñr mottor zodi óurot di fele, íba cúami surate kúle nam leo. Íba beça ki cin no cine. Uggwá moskari gorí uggwá thona mailleo, tui añáre maijjós ken, uggwá dai aizagói. Dai aicíle bisar óiye madir ofisot. Tui añáre maijjós ken? Allah billah, maijjí de no, moskari goijjí de. Moskari maine maran, thona marai na niki? Miya bibi ekzone ekzone dhong moskari gorí, uggwá sinda tinda no mare niki, thona thona no mare niki? Mare. Íte iín íba no buzé kiyá, dhoóñr mottor óurot di félai de tolla, kissú no sini. Dui ek bosór zodi dhoóñr bade górot tákile, íbaye bóuse zalat di iín loi, no buzó, ataima guá zodi zalat di iín loi, cúami ki jinis din siniyóre, zibá zamai dibáre fúñri dóri bát háibo. Etolla international law ye hoódde 18 bosór. Córiyote hoódde 15 bosór óile balek. 15 bosór óile uçí di félai faribá. 15 bosór óile fuaindólla bou aní faribá. Osubida nái. Bou ainte hoilla sai aníba. Yá añárar decót bou ané de, itar boc óiye de 19 bosór, maiyafuar boc óiye de 28 bosór. Honnúa ainné de maiyafua, zar egana uggúa Australia asé, íba ainné de. Zuijjé mottor ítalla iPhone uggúa di feçaiye, ar 2,80,000 tiya bóle uggúa. Góri uggúa diyé de, bútottu sailé dóilla, baáttu sailé ar dóilla, ar golden color. Endilla góri ere Bangladecót no, ar online ottu diyé de bóle. Ei hadiya sai, mobail sai, góri sai, cocma sai, ere biya goijjé de. Maiyafua fora gunaniyo no sa, maiyafua hala dola ranganiyo no sa, ítar bocór cóñçoniyo no sa, ítar bocór dhoóñniyo no sa. Muzahire Hók uggúa kitab asé, Mishkat Córifor córa, íba mai lekédde, annisu, morotfuattú bare bóle maiyafua hoó de íba 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór cóñço ówa foribó. Morotfua dhoóñr ówa foribó. Kiyá hoilé, onorare añí lattú political ekkán mesal di buzái, kiyá soó. Mesal, morotfua uggúalla bou ainné de, ítar boc óiye de 20 bosór, maiyafuar boc óiye de 30 bosór. Uggúa mesal buzíbolla modde. Ebela ikká soó sai, ar ikká soó. Ítar boc 30 bosór óiye de, bouwor boc hoddúr óiye? Ana mató na, 40 bosór óiye. Maiyafua 40 bosór óile mottor ho buri óiye? Kuri óile buri hoó de no, añárar decót. Kuri óile, tui 40 óile? Dui buri. Maiyafua ho buri óigiyoi? Ite 30 óile ga? Biric. Biric loi buri loi sáñ to goribo na? Solibo né ma? Nouka solibo né? Ite 40 bosór, ite 30 bosór óiye, uba 40 bosór óiye, ecá nomaz fori górot giyé da, maiyafua hoó de, ere ki? Jamaat aicce de nam laga diyo de na, Nusrotor nam laga diyo de na, ere zogói na, ere ki? Iba ki kúci Nusrotor nam laga diye de, ere zaito hoó de, naki iba buri óiye de hoó de? Báine hoódde ar onora buijjó de bekkún ekana uccí de, etolla báine hoódde añí ar. Etolla maiyafua zodi morotfuattú bare dhoóñr ó, híbaye tuáñre zaga no dibo, tuáñre keda mosóit dahái dibo de, aram óiya. Eto manúic tin din no zaibo de, añár górgán no zaibo de, aram óiya. Gór buzi buzi boi táke de hoódde eriya. Hé, hoódde kiyólla, iba buri óigiyoi de etolla. Zodi morotfua 30 ói, maiyafua zodi 20 óiye de óile, no buzó falla de. Maiyafua ki óiye de óile? 20 óiye de óile. Ite 40 óile maiyafua ki óiye? Maiyafua 30 óiye, maiyafua 30 óile der buri, ite 40 óile bura. Bura óile der buri óile ódo ódo óibo. Buzái faijjí né, no buzé? Etolla maiyafua morotfuar biya goribar somoi bái o dustó buzurgo, sairgán jinisore lehaz gora fore. Hoán jinis? Ek nombor or maze maiyafuaindore biya gora zade mal sai, dui nombor or maze biya gora zade gusti sai, tin nombor or maze biya gora zade cúndor sai, sair nombor or maze biya gora zade dindari sai. Hoán ze? Hoán ze? Sairgán. Ere bútore Rosule formadde, gusti sai biya gorile ken óibo? ومن تزوجها لحسبها لم يزده الله إلا دناة. Rosule formadde, ze gusti sai biya goribi, házir ba, ói furan chairmanor nati, bortoman chairmanor bazi, no buzo, Motu sabor futi, aram óiya, Haji sabor zi, thík asé, ora gusti, gusti sai biya goijje, hotodin bade zade, no buzo Allah de. Gusti de biti ki, dhoóñr manúic sai biya goijje de, itar Allaye ekkuare niróc banai dahai. Thík ne? Gusti sai biya goriba, Allah tuáñre niróc banai dahaibo. Tofsil hoile somot aibo de, to lain hoóidde no fare. Gusti sai biya goródde óile Allah tuáñre komina banai dahaibo. Ken komina hoile, baiththá gori hoito saile, ze chairmanor zerba biya goijjila, biya gori 7 dinor din buro majiba no ba. Ibare farailla tiye bekkune sendar gola de dikke ke hali doli di uda, dera lade dera me. Ite zamai kori inu dutu dera ma at gusiya. Ita luwai fulla bara haram óiya. Ukiyattú dai. Adila cera maru zugi. Dekíyo na, gusti sai biya goriba, komina boniba. Rosule formadde, mal sai biya goriba, لم يزده الله إلا فقرا. Allah tuáñre mal sai biya goijjó de óile gorib banai de háibo. Ki banai de háibo? Thík ne? Añára dekí sóke añárar decót. Mal sai biya goijjé, hát dina fira firi no goijjé, mallin bekkín furi giyói, asé ne naki nai? Duanor mal fóñt bói dile fóñt tano furi giyói, góró furi giyói, asé ne naki nai? Beci asé tolla. Mal sai biya no goriba, gusti sai biya no goriba, cúndor sai biya no goriba. Kiyá? Cúndor hodin, hoddin naki? Tai secondary táibo naki hoddin? Mato na ze, hoddin. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. In hoddin na cúndor. حسن صورت چند روزہ آخر فنا ہو جائے گا۔ یہ تمہارے ناز ایک دن خاک میں مل جائے گا۔ Duniyar cúndori hoddin na cúndor, bái o dustó buzurgó. Wara wari, sair barani baáre gele to cúndor zagói. Fica uggware bole, forinna bole tumi baiti to giye, sokot to giye diri. Itar maze gura mikká zerbo asé, dor maincor góror goru ni zerbo in, cúndor no óibo na? Zerbo, gura zerbo iba, ei, tarare fuaindore sa tañçai di. Ere forinna bole suk lamba mikká ite sa uzu no sa, maiya bole sa tañçai di gele iba uzu sa ita. Uzur, uzur in hiyal gori, uzure dóri eri tare, "Hei! Cótanor fua cótan. Añáre tui sokot tecce de maiya bozuga saite kos en no hor." Talim diya beci experience ta fore, ustadottú ustadgiri gori zana fore. Ustadottú ustadgiri gori zana foribo. Fua ibar anne atta buza foribo. Ite nuwa fua besara giye de, ite ki ehón fakka imandar ói giyé ne, fakka bicca ói giyé ne, e hát gana maiya baba uzu no saibo ki? Maiya baba iba uzu sarar, uzure kissú no hoi tare. Maiya babare dóijje dóri, zebottu uzure thiya di, zulaf kini ane bazarottú. Zulaf kini ane maiya babare hoi de, zulaf in há. Hái re tu zetobar dosto óibo, zetobar gal anibo, in tui letrinot no zabi. Thoinot ani diye, bekkín thoinot zabi de baáre. Félai no dibi. Maiya baba de to wara wari añctó 10 bar baáre giye, gal tal bekkún sippi amor buañri duli gi. No buzo, galor bútore gal goille, gal tal Bangla fañsor duli gi. Bariyar fore hoódde maiya babare, ebela sal ói za ore. Sal ói giye ar, u suk lamba mikká forinna baba hoódde óite to cótan. Ite hoódde huzur, oi ki, gella ailla sildi bana disa. Ibe ki? Ebe. Gella aillar gua, huzur hoódde gella aillar gua, hoçé sabi ne, hoódde huzur saiyum. E gura maiya babare hoódde, toin buri aijjot de, paikhana in liya goi. Toin buri aijjot de, paikhana in aniba de hoódde, gella aillar gua in eriya. No buzo Allah de. E hoi motor ite, onek dur hori buzi gele, e dhoron ze, ar ain hoi ta lamba ói zaibo to. خادم از عشق داد تجھی کو اگر، عشق کیوں جاتا رہا بے خبر۔ Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi nizor kitabor maze gótona yián nokol gori hoódde, ó forinna bua, tottú zodi hádem loi añár goróni maiya bua loi muhabbot ói dóile, muhabbot ya gel goi ka, tóile buzá de tui maiya buar zator uore hakiki muhabbot goijjós de no, cúndorore muhabbot goijjós de, cúndor in paikhana goijjé mottor giyé goi, thík ne bethík? E tolla ruze didi طلعت خورشید ہو، مرغ را یاد کن وقت غروب۔ روز دیدی طلعت خورشید ہو، مرغ را یاد کن وقت غروب۔ Banda, fugottú bel uçé diya mone rakibi. Bel uçiyóre comkila bone, no buzó, thík ne? Comkila bone bone, thík dui dóile thík ó, ebbere fur óiye. Yar bade bel aste aste belor corok, belor kirin, belor cúzzor gorom home ne bare? Hé? Homi homi aste aste gole goi, mone raká foribo. Duniyar cúndor endilla, iya uçóde, kelar dem bare man baróde, hailla binna zetó mai 40 furabi, tirobi, yar bade aste aste tora hayat homi zaibo goi, cúndor zaibo goi. روزه دیدی طلعت خورشید حب، مرغا را یاد کن وقت غروب. Bel golibar somoi tui moribi diya mone ra goribo, tor cúndor no táibo, cúndor zaibo goi. Tolla Rosule formadde cúndor sai biya no goribi, gucthi sai biya no goribi, mal sai biya no goribi, ki sai goribi? فاظفر بذات الدين, din sai biya goro. Ki sai biya goro? Din, dindari, nekkar sai biya goro. Nekkar sai biya goribo. Aijja añárar decór maze bái o dust, bái o dust ar buzurgo, añárar decór maze ehón cóñço boro, juan bura, kempor maze aiyóre ze zoutuk lowa cúru goijjé bazi. Ó Allah, e kempot añár fualla zibálla zezer bou anir, añár biyair gór, añár gán loi ek dhoilla ne dui dhoilla? Mato na ze, añár gán zen terfalor, biyair gán o? Thík na? Íba zen 7 dholar fa añí yó 7 dholar fa daram ói, íba yó tel litar bade añí yó 1 litar bade, íba yó dim uggúa bade añí yó uggúa bade. Íba yó sabun ekkán bade añí yó ekkán bade. Éilla biyaire tuñí ebela falong diya foribo, kut bazarottú ana foribo. Falong í hoçé rabi? Hoçé? Falong magodde, hát magodde, azmali magodde. E bái o dust ar buzurgo, Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone, ó mare 31, 32, no buzo, ó, etor rim ola boli diya foribo, hoi magodde. Morot fuare, maiya fuaye, bái o dust, ei sair mui hotá, sair mui hotá, ki dikke, ki dikke? Añí to zeçé raitta aiccí de bela buk kuzin forai. Ek, yián furai dim zai onorare ehón. Añár eggúa bondú moulovi sáb, añáre kol mari hoódde, añí górot así zuhuror baade, Allar górot, ek lofzó misá hotá no. Añár eggúa bondú moulovi sáb, nam ká hoitam. Hoódde, "Huzur, bái," hoódde, "añár zer fuar hoor kiner, one aile," hoódde, "añár zer fuar hoor kiner, ma borkot óibo, ekkena gorí aiyóre córik ó na zai." Ailam, aiyóre duanot boiccí. Saidde gonji lamadde duwa, longi lamadde diyan, jubbar hor haçedde duwa. Há, sada sida. Há, hoódde tuáñr zamaire zer fua duwa don niki? Kiyá? Hoódde longi diyan gala mar, jubba duwa ga haçer. Engori ar bet gori zer fuar bafe handi hoódde bái, hor bole dabol diya fore. Ki diya fore? Thík ne? Dabol hoór donnán córiyotot asé né? Zer fuar bafore handai handai hadiya lodde bái. Hono halotot jaiz nai. Añí buijjí de ayat ibar tocrir maze hoile, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de manúc ól, Allare dhoro. وذروا ما بقي من الربا. Cúdor mosolare cúri do. Zotuk lo din cúd, cúd loi mut loi ekku fuan, mut ze nafak, cúd o nafak, cúd lo din o nafak, zotuk lo din o nafak. Hoódde no, añáttu hámaká luwa foribo, en hoile, bái o dust ar buzurgo, yián fúno na, yián fúno. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore Allah Kuran nazil goijjé de, en hoine honodin na, one ekka babi so sai, ki? Nomaz no fore de manúc iba Allah, Allar Rosulor lorai goribolla toiyar ó hoiye ne? Nomaz no foille? Hoiye? Nomaz no fore de iba Allah, Allar Rosulor lorai goribolla toiyar ó, ruza no rakó de iba Allah, Allar Rosulor lorai goribolla toiyar ó no ho. Kintu zoutukor mosolat zai, ere cúdor mosolat zai, Allah ki hoiye hoi fare na? فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Allah hoódde, ó duniyar insan ókkol, tuáñrare añí cúdor mosola cúri dito hoilam, zodi tuáñra cúdor mosola cúri di no faro de óile, Allah, Allar Rosul loiyóre lorai goríbolla elan fúnai do. Allah, Allar Rosul loiyóre lorai goríbolla toiyar ó. Sáhaba keram ókkolor ayat ibá zettót nazil óiye, hoódde, لا عيد لنا بحرب من الله ورسوله. Añárattú hoódde Allah, Allar Rosul loi lorai goríbolla zettót takot nai, aijjó loi tui hoódde añárattú cúdor mosola cúri diya foribo. En hoi e din loti saf gorí sáhaba keram ókkole cúdor mosola cúri di félaiye. E hotálla bái o dust ar buzurgo, añára zoutuk luwa bon gorí félai, zeddúr fari eddúr córiyot mutabek Hálal de héndilla gorí, hoóde no, añáre kúci diyé de moulovi zamai de. Ar óiya, añí BSc qualified loi fas óiyi de tolla, añí first year ot uthí de, 10 class fas óiye, añí college or first year ot uthí de tolla, ar óiya, añáre kúci diyé de, kúci dile, sair muá, tin muá maincóre buzái buzái hañder ká. Kúci dile hañdibo na? Tui hañder ká? Tóile buzá de ki no de? Kúci no dile hálal óibo né háram óibo? Onora hoó. Háramottú basibálla, zottur loattú Allah añára edde onore basi táibolla, Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.